Voici la question que se posent beaucoup de citadins ces derniers temps. Pour notre émission de ce soir, nous nous sommes assises avec nos mamans, Frédérique et Monique, et notre copine Frida. Elles nous partagent leurs perspectives, comment ils vivent ce rythme intense des Manza au Burundi. Et surtout, comment ils arrivent à gérer ce que certains considèrent aujourd'hui comme une obligation sociale. On les écoute. urumva jewe naraje Burundi uruko buraheze mwarakoze kunyakira mama Sawa. évidemment uranyakira ko ndi iwawe Eh. nawe nawe twama tubonana mugabo imbere yo kugenda hari ico nagira ndababaza narabonye ibintu vy'imanza ntibigira uko bimeze ino i Burundi jewe reka ndabivuge mbere y'abarundi bose biri exagéré, ce n'est pas normal. Nakuriye muri iki gihugu ivyo bintu siko vyahora. Mubivuga kwiki? Imanza izihe z'impfu za mariage kuko hari nyinshi, hari iz'impfu, hari za mariage, hari amadot, kandi ubu isigaye iri concentre muri weekend gusa kuko ntidushobora kuyigira iyindi minsi. Donc c'est pour ça que zica ziba nyinshi muri weekend. Okay. Umva muka ivyo tweko turabavugana ivyo nariko ndababaza. Est-ce umuntu arinda kwiyahagura yafise invitation zine akaja muri vyose ku munsi umwe? Nibaza ko mu manza nk'izo onye zo kuganduka le but c'est pas nécessairement kubona umuntu n'umugenzo umuntu ategerezwa kugira uva kuri ba sogokuruza. Sinibaza ko ari wo mwanya wo kubana nyakubana umugani w'abarakora ni umwanya wo nibaza wo gufatana mu mugongo hanyuma umugenzo ukaba bivuga kwiga bekana ngure kuri wewe ko kuja mu manza zitanu ku munsi dufate. Bose nurakoze kutubaza ico kibazo. Ico kibazo ni ikibazo dukunda kuganira niyo turi muri izo manza nyene tuvuga yuko imanza ari nyinshi yuko bihava bikaturemera tutabishobora mugabo reka mbere kuri vyiza. Ivyo nyene uvuze vyo gufashanya ni vyiza cane gufashanya kubera yuko n'umugenzo mwiza w'ikirundi abarundi bamye bafashanya. Ico nakaranga keza by'ukuri abarundi tukifise kandi tubona katwubakiye igihugu kuko karegeranya abantu kakegeranya imitima na cane cane imanza ziratandukanye. Iyo ari urufu rwogo bavuga mu kirundi ko umuti w'urufu ari ugukundana ari ukwegerana ari ugushigikirana. Umuti w'urupfu n'abantu ico rero nibaza je ko ari ciza cane kubw'ivyo ni vyiza ntivyohagarara kumuri icogorana twobigira gute. Ico uvuze n'ivyo biravuna. Kera baravuga ati umuntu tumara umwaka tugandaye canke imyaka kugira bakure bazobimenye. Abava kure baba kure tuvuye nka je mbagahango nk'inshuti zanje zibi muyinga nabujye zizomenya ko hari uwanje yapfuye nta telefone zariho ntaki warinda gutuma ukagira iki. Mugabo uyu muntu aritaba Imana n'abari muri Canada n'abari muri Amerika barara babimenye. Baraye babimenye rero turaba ingene turaba uwo muco kuko twabitevye kuko umuco wari umeze uku ubuye bikanyaruka bikaba rimwe tugaca ku mazi twubira tukaganduka ngira vyoshoboka kandi hakaza bake hakaza abegeranye abari hafi hogira ngira ngo utangura bihindura vyokunda kuko kenshi ari ibintu bihinduka nk'ubu unyi turakaraba tugaca duca ku mazi directement alors qu'avant hafata nk'indwi canke yari iyo muri iyo ndwi nyene baca babigira. hama mugabo hari n'ikindi nka mwebwe mufise umuryango munini umva hama hariho n'ibintu mu muryango wacu ko muri benshi hama hari imanza mu mariage umwana avuka kugira dote
abantu batahuka N'abapfa barapfa. kuganduka n'abapfa urumva hari aho natwe turonka ibintu byinshi tukabironkera rimwe iciza mu muryango iwanyu muragabura kubera muri benshi kandi noneho turasanzara ahantu hose mu Burundi mugabo muri Burundi namwe ntimugabura umva mweshe murajana ikintu co baruhura namwe kandi nibaza ko abantu bokumva bashigikiwe ntawoja muri kimwe ubundi akaja mu kindi mugakurana uko muri mu muryango umwe. La majorité des gens niko babigira muragabura izo manza muragabura izo manza muga ntizibura kuba nyinshi. Je nibaza ko si n'abantu baba bafise imanza turatangura kuza turiyumvira ku bandi parce que hari umuntu yariko arambwira we ngene yari afise muri famille imwe wasanga harimo nk'imanza nka zine donc harimwo donc muri iyo famille nyene baraganduka ku muntu hakaba harimo dot hakaba harimo na mariage hama ngo bagasha bagirana na fête ngo ya baptême y'abana urumva ko kugira ugire imanza zine ziri séparé utumira babandi nyene quand même uriko urashira fardo ku bandi bantu kuko urumva kandi baje muri rumwe bagasiba muri izo zitatu ntibusubira kuronka abandi. Iki gituma nahubwo turi mu muryango umwe wese afise urugo rwiwe ufise umugabo wawe n'abana bawe aho urwo rubanza urujamwo antake famille yawe wewe nico gituma duhurirayo twese tubabuje yo guhurirayo twese kuko no mu guterera umwe wese aterera ku giti ciwe kandi niyo byakugoye iwawe baraza kukuraba wowe ku giti cawe baza kuraba umuryango wose nico gituma ibintu byo gukuranwa peut-être ari nko kwa mama wacu habaye ikintu cyane kwa marume turashobora kuvugana tuti hagire umwe ajayo ibyo byoshoboka ariko ari mu bandi bantu biragoye ntibikunda ko twokurana dépendamment de ukuntu umuntu ameze hari umuntu yigaburamo kane akagenda muri zo zose ici pour faire 20 minutes hamwe akagenda hari n'undi adesida izo ajamo akaba arizo ashazisa canke ivyo vyo kuvugana muri famille wo genda muri uru wundi agende muri uru donc ni ibintu quand même sinzi ngene umuntu azobitorera umuti koko ni ibintu biri ancré muri culture yacu kandi ntushobora kugenda bon ni gake kugenda mu rubanza ari ubwo kuganduka canke ari ubwo gukaraba umuntu utanga ikimazi nibaza ko biri culturel ivyuko ni kujya bavuga no mwijambo ngo wazanye umubira uko kera nibaza ko batwara inzoga donc bagenda bikoreye inzoga uwo mubira rero ubu unye niyo envelope nico kimaze hama hariho n'ibintu Celeste ngira aranyunganira ngaha hariho n'ivyo hariho n'ama Burundi sangena ariko ivyo abatonya kuri mwebwe mwaba mwisumbuye gato mutumva co kimwe ivyo twita ama conflit de génération nka Celeste hari ibyo yumva ukundi wowe utavyumva kandi akumva ko ari sawa cane nyunganira se mugabo wewe ukumva canke mama shana akumva birashoka birateye isoni akarorero ushaka ntanga akarorero kuri Regine Manza ikintu dukunda kuvugana na mama cyo ko vraiment ndamubona samedi adevira mu gitondo aragiye aragarutse midese aragenda ivutana arahinduye aragarutse ndetse aragenda arahinduye byo nkabane kwa mama uri obligé kuja mu bintu byose c'est pas la fin du monde utagiye wewe ngo ntavyo wumva kandi acumva ngo ndi antisocial kwa ntagiye kandi nagize shwa yo kutagenda shenja mu manza mvuga nti comment dirais-je hariho urubanza kujya tumwe tuvuga hariho urubanza uje utajayo présence yawe absence égale à ton absence hari n'undi rubanza ugenda n'umuntu wawe ugiye kumushigikira ugiye kumufasha ugiye ku izo jeni jonjani
cyangwa umuntu ari proche yawe umugenzi wawe mugabo ibintu bimaze kuba novuga bimufite no kuvuga gute biri kure atari uwa hafi ivyo vraiment singenda nta parce que atavyo nshaka canke kubera ngo ntaco bimbwiye biri insoutenable ntushobora kumara chaque samedi de janvier à décembre uja mu manza non seulement en termes y'umwanya en termes même y'amafinance en termes ya niyo peteroli wageze ukagenda ntibiri insoutenable il faut kuronka moi je trouve il faut kuronka ubuzima buri équilibré en fait hama ça une question de priorité Jumva je sinzi abantu nk'abo mama azi c'est vrai ko imanza zindonda yateye ico kimwe mais mu manza mba mfise tenda ku exemple y'igihe mama Karine ashima ndamubwire mu manza ari kujamo ndagenda arasana bikama karataje ndagenda ndicara ndaraba hari nka zibishe zitatu nakubabesha sinje kwigisha nshemene ku mutwe kandi natangwe kwitegura ndabivamo byaranse sinzi kubijera ibi naciye numva stress niveau d'anxiété yaciduka kandi ivyo sintu vyo kwigirisha donc ivyo ntituvyumvikana kuko abona ko je ndi antisocial nanje mbona qu'elle en fait trop iyo ni peut-être exemple mutanga après je ne sais pas jenga sindamenya kwiadapta ngo ndabijemo byose nk'ivyo mama gaje pe ntavyo noshobora mfuma ndondera uwo muntu wambaye ngo tuje gusangira cafe sinashobora kuba hafi dutera inkuru ko moi je trouve mfuma nicara no mu gatera inkuru ukagenda muhira usumba kugenda kugiye guca ku mazi imiro uricaye pendant 1 heure ntiwanamubonye ntimwaganiriye kamagabo ndababaze mwaba ndabahindukirireko none twese two kwiyumvira gutyo ngo twogenda ngo ntiyobibona ngo ntiyogira nde abantu bose biyumviriye gutyo mwumva kwagushikirana ko bajyaye ikindi rero reka mbanza nje mvuga ico caco cy'ukugene tudahuza tuvuge nka mama Shantare ni mwene wacu hariho Shantare akaba yoba yabuze n'umugabo wa muramukazi umugabo wa muramukazi donc umugabo wa sa belle sœur donc umugabo wa la sœur wa Deo impossible uramukunda aho rero batoganda kuri nabo nimuzoza nibyo twari tuskabuze na kondole yakwe nibyo mwatubari oya kuganduka insinzi ko yamubutse iri yakerekezana urumva rero urumva jewe rero mwene wacu mama Shantare arafise urubanza kandi ndashobora kutagenda mu rubanza ngo Shantare yari kwitaba ubwo n'ugwimuhira umwana wiwe yabuze muramuwe Celeste oya rindira Celeste nkamubwira Celeste nkamubwira ni seri ndagusabye shaho ndimfise urubanza runuru nkamutuma aho nzi azi guhurira na mama Shantare ndagusabye ntwarire ikimazi mama Shantare arabizi yondi mugabo basi umushigikira umuherekeze ngo mufaniki ngo ni pauvre non je suis non c'est trop nibinabandaye cyane bitwara urumva singira n'ubufasha mbaye ndagaze kubigira rimwe simvuga ngo rubanza ko shaka kwiteranya vraiment umunsi je obéi sinze mama yararaje ne kuganduka ibyo nyene vya le frère de la belle sœur de kuganduka s'il vous plaît embouteillage d'abord uzoshika ahantu uzoture parking uzokwicara bavuga amajambo 1,400,000 umuntu utazi kandi bashobora kuvuga ngo ujye mukobwa ni hashushe kandi wo kwande ndangira ko dusaga na mama gato akabanyira kwimbere ipyo tu es en deuxième branche tu peux non c'est la première kandi bagashaka kuraba ngo yaje kandi barashima cyane amasaha nkaya mugabo hano n'ahantu tuja reka ngo sere ngo wakoze kuza kweli ntari Celeste
par exemple kuko batanyiteguriye urumva agace nibaza ntiyumve iyo ndeka nacu kuko ntibakuzi ntacu uruwo kwa kabwa none hari ico oya reka ndaguhe n'akarorero natwe baratwitiranya umve ndakubwire ma ndakubwira niyo logistique ego nico kwinjira n'abantu bakora urubanza bategura ha benshi kubera batazi bangahe bazi kandi birabatwara amahera kuce habije bica nk'ubu abantu bo respect bakumva ati yari inakuru wa Chantal inakuru inakuru wa Chantal inakuru wawe par exemple musangiye inakuru inabukwe wa Chantal abazoja kuganduka n'abamwikiriye yego turamwegereye mwebwe nka jewe sinzotse kandi nta problem wowe uri kure uri muri Danemark ukabo hari abaza n'umugenzi wanje agashaza ngo amperekeze kubera nzi gazora ndazanye umugenzi wanje Fabe atazi aje kugushigikira kakashaza bikimazi kandi kuri aho urabwa candika entre parenthèses ami de Sonia aje kugushigikira kuko ni atari nabukwe wanje ni nabukwe watatezine umve rero acayoblija na Chantal kubera yabonye ami de Sonia naka yumvise ko shaho ujya yaraje mu rubanza rwanje goreka nanje ngende aje kumushigikira acandika cousine de Sonia umva cercle iragutse y'imanzu uja mu cyago oya ni cercle d'ami nego hama tuvuga ibyo ku mufuko rero urumva nahone hararutana bivana ku bantu mugabo biri mu muco guterera ni ibintu by'imico y'ikirundi umuntu ntashaka kuja ahantu niyagire kuramukanya ngo ugende atacu utwaye mugabo hari aho uraba abantu batanga ibimazi kuva bakatanga samedi dimanche uko zaremwe kumbure n'abantu batagira akazi canke mwege muraba pension ntimuronka amahera menshi nk'ayo mwaramuronka mugikora cyangwa ugasanga n'imiryango ifise abana barinda kugaburira cyangwa ugasanga umuntu aje kukuraba urusha uburyo wewe araguhaye ikimazi urumva kandi ubukene bwarorongerekanye nta na peteroli hari muri iyo minsi ubwo urabye usanga imanza ari kwa kundi nyene ntibikunda ni kubera iki abantu batadapta akagenda bake abo bamwegereye ubu udashoboye guterera areke none agiye harica adaterere atabishoboye ubwo abantu barigora bagatanga ibyo badafise nibaza yuko ubu unye umuntu atari we muri conscience yiwe avuze ati ndavye position ndimwo ibyo ama responsabilité yanje ibi bintu ntibishoboka hama jewe ma présence izoba ari nitavye urubanza rwawe nibaza ko bikwiriye umuntu we personnellement nibaza ko atagiye arabihindura ntabigira bihinduke vuba vuba wewe wobihindura wogenda ntutange ikimazi nje gushika ubunye prima birangora kuko narabaye acclimatisé si on peut dire nagiye mu rubanza ntasize vraiment kugira nibagire ibintu zintange ikimazi hari nizo ntajamwo ndumva iki kimazi donc j'ai vraiment shikira couleur locale kuri ico kintu kubera iki bitagukunzira sinzi ngira ngo nuko nshirako connotation yuko ari support ari mu gufasha umuntu mu gufasha urwo rubanza utagifise na ntafise ngira ngo ntanga kuri niveau ingene byifashe ngaho onye mugabo j'aurais plus tendance ahubwo ngira ngo aho bibera un problème nuko no muri uwo mwanya même si le budget peut-être ne me le permet pas mpeba ikindi canje au lieu de guheba gutanga ikimazi donc aho rero niho mvuga ko quand même c'est nocive hamwe Sonia umuntu arashobora kugenda ukagenda ico kimazi atacu twaye wakibutse mugabo ukazosubirayo muhira ukagenda muhira plita ugiye kumuramutsa ukamubwira ari umuntu baba ari umugenzi muzi nanye cyane cyangwa inshuti utima musi byarangoye ukamusigurira yuko wagize uti reka ngende basi muri iyo misa cyangwa muri iyo reception
benshi barabigira bamwe barabigira ndaza ababigira Mm. navyo hari aho ndabigira Okay. hanyuma ukazosubirayo hanyuma mukicara mukaganira nk'uko wamugemuriye Mm. canke niyo envelope ukayitwara uyu munsi wayironse Mm. yego Moi, je me pose une question. Mm. Est-ce que les gens bahora bicara agaharura karaba ibimazi yatanze akicara bya calcul? Mm. Kuko nibaza ko abantu babigize sindumva ndavuga ko utagitanga bien sûr il faut gusoutenir, moi je suis pas contre, mais est-ce que par rapport à ma revenu yawe n'amacharge yawe ahantu harayicara bakavuga ati iyi ete natanze ibimazi bingana gutya, canke aja muri enveloppe muri porte monnaie canke iki akakuramo ajya amahera ashiramo agashiramo enveloppe sans trop réfléchir uko impact uko bigira kuri budget yiwe ya ku bindi bintu. ibyo ndatahura abantu bigora guhagarika Mm. nk'ubu nka rino rici Mm. rino ci je ni ukuri navuze ntubu au début de l'année nzotanga kugira agafond d'épargne k'ibimazi ni ukuri navuze nti nzotanga kugira agafond d'épargne k'ibimazi parce que urumva tu ne peux pas prévoir ryari umuntu abura. Donc urashobora gusanga abantu benshi babuze mu mwanya muto ugasanga uko wari wibaza ko uzotanga ibimazi canke budget yawe ikaba igafluctua kubera ivyo havuyemo rero abantu babuze hagacajamwo ayo ma mariage hagacajamwo donc hose uraterera peut-être ntutegereza mugabo c'est toi qui te ni wowe nyene wishirako iyo fardo ugaterera donc ni ya fond nyene utegereza kudeboursa niki rero utabiplanifié et à un certain moment biraba un fardeau. None pardon gucira, est-ce que on va déjà birashira ko pression je pense sur la société uko izi forma z'imanza zacu? Est-ce que just umuntu arigera uko considère guhindura forma y'imanza zacu? Umanange exemple je yama une frappe à tous les jours ubwo nko kwimutera ndaraba les gerbes de fleurs bashira solide sinzi amashab de fleurs amahera agezeko nganya ko nimba nka 30 000 umu je nibaza ko ubu nyimponya ari 20-25 fata 20-25 haraja ko nk'amajerbe nka 40 dufate minimum abayanga tugeze mu miliyoni. Mais est-ce que umuntu avuze ati ok akongera gerbe de fleurs katushe mu enveloppe tu as famille amera menshi iyo gerbe de fleurs wisiga ngaho d'abord tuzagushika gukaraba bayakuyeho ngira bajya baba hajya canke ikiyononekaye. Mais si on fait des changements au niveau y'imanza zacu ça va réduire la pression ku bantu. Cyangwa umuntu yagize gerbe de fleurs ntatange ikimazi areke kugira ivyo les deux byofasha umuntu ku mufuko kuko urabona bafise amadeni kubera ibimazi. Chakama bakavyiza ivy'amashara de fleurs babireke umuntu yumva bishaka ashima enveloppe nivyo nyene mugabo bikaba ikintu bavuga parce que umva abantu bagira ibintu parce que babona que il y a une attente yo kubikora yo sishobora kugenda sintware gerbe de fleurs sishobora kugenda sintware ikimazi. Mais dans le fond tu n'es pas obligé utanga ikimazi atari ufise mugabo abantu babuze by'ukuri sinibaza ko bavuga ngo yo ngujya uba wabuze uri mu babaro mu bintu byawe ntabwo ngo yo ujyaje nta gerbe yatanzwe nta mashurwe yashizeko. Mais il y a cette pression le non dit ute ntutwara gerbe de fleurs nd'umuntu w'indani nd'umuntu wo hafi ariko burya uburyo bwo gufasha ni bwinshi cyo nico nibaza utayifise tuvuge ari nk'umuntu dufata urubanza basirimejeje kwa mariage muri mariage hari ibikorwa byinshi nk'abo bantu jewe ndaza abantu agira ati jewe rero ushaka zo guterera amaboko yego zo guterera amaboko ukamuha umukozi ndazi yuko muri ko murasiga inzu ndazi ko muri ko murakora jardin ndazi ko muri ko murakubura ndazi ko muzokoza ibirahuri ndazi ko inyuma muzosubiza ibintu jewe n'ukuri zo guterera umukozi nzoguha umukozi abikora cyangwa nzo kurundikira umwana cyangwa nzoza koza ibintu nta burimbo baterera cyangwa nta atabishoboye naho
bakavuga ati jewe nkubuye nivyashika ukazoja kuramutsa umwana uzombwire tujane nanje ndabe ko noronka n'agafu ndaguherekeze hariho bivana hariho faso n'abantu nyinshi hariho uburyo bwinshi mugabo kugira bivana n'abantu ariko hariho n'abandi bidatira bagashaka gukora ivyo badashobora cenda numvise ngo hariho abantu baja kugurana ngo gufata ingurane y'ivyo batanga vyo guterera ivyo navyo urumva ivyo sivyo nibo bishira mu munyororo baraniga ariko n'urugo baraniga n'urugo ivyo biragayitse cane umugenda pritari umugenda pritari canke n'uwo muntu nyene yaba yarabuze umuntu erega hari iminsi y'ikigandaro n'iki iyo minsi y'ikigandaro rero abantu baraheza bakagenda bagahera wewe usuye kuca kumuteramisha ukamuganiriza pritari ubanza rwarahetse arabishima cane abantu hajya gufasha nuko twishize mu mutwe ngo n'amahera si amahera hari uguca kuganiriza ukaba umuterereye ibintu biruta amahera urubanza je mbona twosipirima na leta igasiprima bijyanye byo gusaba irembo yego uraja gusaba irembo nawe uyo muhungu yama ngaha yama bari kumwe n'uwo mukobwa baragendana ati ngo aje gusaba irembo afise n'umwana Waje gusaba irembo urwo rubanza barakwiye kurusipirima mugabo igico mbona kizohinduka abana muriko murakura ubuye muratanguye kuvyumva kubu jeje naragiye mu rubanza rwa mariage warabonye ingene ndagaruka nagiye mu misa gusa kubera iki kubera abo bana bari bavuze bati urubanza n'urwacu mwebwe mama na papa mwaragize mariage yanyu muza kutuvugira mu bintu bagiye aho bashikiye barabana bavuye iburayi aho bagize maison de passage baca batumira abantu bakwigwa aho nyene baca baravuga kandi ko udafise ikarata atinjira narabishimye cane ni kuko abana bakurikije uburyo bafise ubwo urumva ni rimwe mwavuga ati generasiyo zirakunda gusekana mugabo nk'abavyeyi babo ntibabishima bagira bati natwe turafise abandi twashaka gutumira mwaca barabwira bati nimwashaka gutumira mwagira anniversaire ya mariage yayo mubatumire twebwe umuzi yego nabishimye ikivyo ni vyiza uzoca vyankuraje abandi bice bigenda enchaîne izoce tunavyumva ega hari abifuza guhindura mugabo ntibabe kuraje yo gutangura je ikibazo mfise canyuma ce dusozera kuganduka est-ce que umuntu ashobora par invitation kuganduka kuko kuganduka ni fête iri intime je trouve il est très intime n'abantu b'umuntu iki umuntu agize par invitation mu misakaza abantu bose bashaka mugabo bikaba nk'ivyo vyabo bararuko ari mariage bijya tugenda muhira après kuganduka bajyanye numva utumira muhira abari utumira kuganduka yego kandi kera byabera mu rupango rw'abantu biragoye ingene umuntu azokuramwo uwo mugenzo mu bantu sinzi ingene wo bigenda kugira donc usubire ubwire abantu ngo ngo ugire faire part ubwire 100 personnes 200 personnes abantu ushaka wewe akaba ari bubwira kugira uganduke kuko kuganduka en fait ni entrer dans l'histoire ni rite iyo fete ni fete ya nyuma niko abantu bayifata na kera niko bayifata utaronse okaziyo wese ukuza kuri antere macanye guca ku mazi uwo wese arinda kuza forcément kuri iyo fete y'uwo muntu wa nyuma niko biri mu mitwe y'abantu depuis na ruguru no mu bavyeyi bacu byaruko iyo onye nta nuwo yihindura mugabo ibindi umuntu ashobora urabona deja twarahinduye rero umuntu atamufesa kibaho kweke exactement yaragiye atamufese batigeze bakundana atari hafi yiwe batamuramutsa mugabo usanga araje kubera ari kuzina amidoki oya urumva inshuti nkuko yari yabivuze inshuti za kure mu kirundi harahugira umwana yagiye kwabirwa mu cankuzo atashobora kujaraza ngo ashobore kujaraza muri byose par exemple cyangwa ukaba ufise mwene so wanyu yagiye kubaka kure ngo turi bujumbura oya mu mitwe y'abarundi uko byari bimeze wowe turi mu Bujumbura turi hafi uraza abantu bari mu buzima bwo n'abatarimo
et puis on va se dire la vérité, hari n'inshuti uzi neza ko zitamukunda zitamwiyumvamo zamugora mugabo ugasanga ugize fete y'abo bantu bose bikaca biza kukuremera wowe bya bindi twababwira ngo ni umuco imico imico barayihindura Mugabo- urabona n'ubuye abantu kugandukangira vyogora urabona abantu Kuganduka baranashwiragiye bana mwese harimo mwese namwe murinda kwiyorganiza mwaragiye mukaza mukaja n'i Buraya n'abandi ugasanga amafamiye yaratatanye yaragiye ahantu kure na kure barakwitondera no kandi kukwitondera baragwitondera ubu kandi bagaha ukaziye bigaye umuntu n'ukuri wese ntawe uguterera yumva umenga biramugoye guterera ari uko abishaka kuko yaritonze no mu kirundi igitoki baragitarika kigasha bakarumenya baba baruzi hari igihe usi Sonia uba ushaka kugira urubanza rwawe uko ushaka abcd mugabo ugaca uhura rero na famiye iri en dehors ya famiye nyene abo mvukana abavyeyi ugasanga muraronse n'amapression quand même baza kugira mwisanzwe meruku ariko na tendance yo gukopia banaka bagize ibi banaka bagize ubu babigira gutya yego babigira gutya mugabo nawe urafise ingene ushobora kubigira nimba bajya babishimye gutya si ikintu uniforme nibaza ko umuntu wese akwiye gutahura ko urwo rubanza urugira uko wewe n'umuryango wawe mwumva ko bikenewe kandi ugashobora peut-être gushira inyuma ayo mapression y'abandi bantu baza kukubwira ingene byari bikwiye gutegerezwa kumera nimba wewe atari ko ubitahura kuko je numva umenga usi hariho pression nyinshi z'imigenzo za famille z'abantu bafise ama ide ingene byari bikwiye kuba ubunye basigaye bagira numva umenga dukwiye gusohoka muri ibyo bintu tukagira ibijanye n'ibyo twebwe twifuza ku muntu wacu n'ingene dushobora kubikora ingorane ya mbere muri ibyo byose ni uko umenga urupfu ruri sujet sensible mu Barundi kuko rurababaza rero ayo maposition umuntu wese yobaye yoshobora gufata ari ikindi kintu ari dati yindi umenga biragoye yuko uwo muntu ayafata quand il s'agit y'urupfu hariho ukuntu umenga ni sujet iri tabu sujet iri ngira umenga aguhaye invitation quand il s'agit y'urupfu ni ibintu bitumvikana mugabo invitation yiguha mu kindi kintu cyaje cyose kandi agaselekisiona mugabo umenga kubera ari urupfu hariho un malaise par rapport à ça tuba mutangura mu muryango iwanyu kumodifia entier du Burundi biri modifia Reka ngende